Huh? Share the video. No fear. La colazione diventa croccante. Scopri anche tu Kellogg's Otis. D'accordo tutta la famiglia con la deliziosa avena croccante. Donne-moi ça. Di Kellogg's Otis. Ça? Google Pixel. Il telefono che ti aiuta a fare tutto. Persino scegliere gli occhiali da sole adatti alla forma del tuo viso. Ok, ça, donne-moi ça. Dem a drink. Awanyo. Ó ti pó, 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 ó ti pó, ó ti pó, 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 ó ti pó. Share the video, guys. di pancia forte? Buscopan Compositum, doppia azione contro dolori e crampi. Ah! How can I, AG Silimi, say RIP to Sharon Kwame? It's painful. How far na? Omeye meeting there. No go move back. Shoko, shoko. All right. Share this video, guys. Bluetooth disconnected. Uwato. I greet you all with better style. Please power tap on your screen as you're watching this broadcast this cool evening. You understand? Oba talk be he say, wa ye na gbọmọ wa gbe o. Wa tọ wa muse ye dunu muse. Ibi binu no pe o, alagoda wa mi. Wa ki na gbe wa ki na mo no mase wa gba ko wa ba. Oda oda na mi oda oda wa ki na mi wa. Edo wo ya ya sing iwo. So today there was a news, a written note by our king. You understand? That came out on media at the Benin Traditional Council, that was sent to me this morning, I mean, this afternoon. I was even on live video where they sent it to me on my YouTube channel. You see, I want to speak Benin first of all. I get joy since. See, if you know, if you fight and you get victory, you'll be happy. Una share this video, una share this video, una share this video. It's not by crowd. It's by the word wey come out for your mouth. No be say you get crowd, dey watch you. The word wey come out for your mouth dey authentic. You go to the right channel. You see this whole scenario of Iyaloja. A lot of our people step down. They kept mute. Since morning, I come dey watch video. Even this useless man wey call himself Casey Chukwu, wey dey work for Kpeworo, don talk trash about this whole issue. You know one thing wey I like, eh? I dey thank God say una dey lick una vomit. But for those of una wey dey think say una smart, we the real Edo people know where una stand put for Benin. Person like Casey na evil for Benin people. But for those of una wey dey believe on Casey, you are your own. You understand? You see this whole scenario, so this thing wey happen, so there's a reason for it. The way of God is not the way of man. Man propose and God dispose. There's a reason for it, you might not know. You might think it's just all those kind of stuff, no matter where they come. No. We know the real people wey go see money, they go deny Benin. This is Iyaloja of a thing. I know so many people go still sit down with talk because they no get that topic. Yeah, wa tell nya, wa ni ma kan. The major point wey I wan see, I don see am. This is Iyaloja of a thing wey happen so. E come make us know the Edo people wey if outsiders give them money, they go even sell their palace. If outsiders give them money, they go sell their papa. This thing, see, wetin many people dey reason, me I no dey reason am. My own mentality different from other people. This saga of Iyaloja wey happen so for Edo State, e make me know people for Edo State wey be say they value money pass our culture. E come still make me know some wey me dey think say they value money, they no value money, they value the culture. Number one, wey no really value the money, e value the culture. Na Dada Masses. Dada Masses. Yes. Some na blogger, they just dey blog just to dey make small small change for Facebook. There are people wey be say, the person they be blogger, they are really fighting the truth. They dey fight the just fight. But you see also some of our bloggers for this social media, their own na to use this opportunity of this saga, make they use am make money. They dey find where the latest news for dey come out from, make they for blog am sharp sharp, make they for make money. That's their own mentality. If you give them money, they go sell the country. Some of the people wey dey hypocrites, wey be say they believe on the money than the tradition. Number one na wetin they call am? Tony Kabaka. Number one man wey be say I know say he value money pass the tradition na Tony Kabaka. Tony Kabaka, Ebo Stone. You understand? Casey, that's why that one no be even Benin. Casey. Brother Mike. Brother Gbavo. Make I really know. Most of those Benin comedians, they value the money pass the tradition. They are all in for their selfish interest for that Edo State. Una wey dey abroad, una open una eye. Una go know now say na una dey fight for the kingdom. No be the same people wey dey the kingdom. So in case all those people, things happen to them, una wey dey Europe, una dey block them, dey use am dey catch cruise. No fighting for them. There are people in that Benin wey be say they go get issue for this media, will use their story to make content. You no go even support them because they are after their pockets. This whole Iyaloja issue come make me know many old, many man wey be useless men. For example, Eddie Murphy. When we listen to Eddie Murphy, you see yesterday, I saga there. I call una governor Orioba. Now when I call am, Oba don release press release comments today. You understand? Because the matter don go viral. I say na Orioba. I give my reason. I no dey carry the talk. You understand? I call am Oba. I call many people out yesterday. I no dey fall out. Their agent come out come dey defend them. Like Tony Kabaka, him boy come out come defend am. So when we call Tony Kabaka come out, make come talk for the matter. Say when they scatter your hotel, many people leave am for streets. So because of that one, Tony Kabaka not talk the matter. You understand? They are all fighting for their selfish interest for that Benin. Now, Eddie Murphy fall out. He come talk the matter this morning. All of them do video, the APC, yamayama APC, we don't get sense. We don't get sense for inside though. They come do video this morning. Just to defend for their own selfish interests. Because they know say this matter go turn to their own if they not talk. And I so much thank God. This afternoon, a press release has been released out from the palace. We already settled the issue. The issue has been solved and resolved of this so-called Iyeki. We don't get Iyaloja, you gonna know. Because me, I go bring some part of it home and I go read them. I don't get that time to read all. The only thing I do this evening, before I sleep, I go post everything about what they talk of palace. I will post them. You understand? So that anybody want read, I go post them for my Semi Oyewe talk show. I post them for there. So if you go there, go read them. But there is the main heading. The main heading, I go read from the main heading. Then the other chapter, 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 I no go feel get for those one. So I go read the main heading. So if you want to see the full reading, you go go my page, you go see them. I will post them on my page for Facebook. You understand? What am I saying? Not me say that me talk pass, but I make good pass. Edo wo ya haya senior woman. Secondly, where I come from, the Benin where I come from, the family where I come from for Benin. I'm from a CMRO. Mana asakano si ogun ba. Egbi CMRO eki. My yoko ba. As that Edo State big reach. If you talk about the family where they go war for Edo State, na my family. For palace. Na number 3 will be for palace. Go ask the CMRO. Egbe tose. Egbe gbewa gbewa. You understand? So, if I see all this kind of scenario, I go dey paro. You understand? Eddie Murphy came out this morning and be saying trash. I believe Eddie Murphy go go listen, go read. Eddie Murphy, try as much as possible so that you go read the statement, the press release from the palace today. Make you know say you don't get sense. Yes. Make you for know say you don't get sense. If every year here, but you can I woman one. Every na kaya sagmo. Every year one sok. E don't want young one. Obo kan one. Obo kan one. I go don't worry why. Who will want to, if the elder brother of a deputy governor become a nuisance, bro, you be real nuisance. Ordinary DSS, they arrest you. You don't change maths. A man who does not stand for his words is a useless man. You are not a man, you be a woman. You be toy. This is my word I have spoken. So shall it be. That's how men. Oni okpe no si yegele. Oni okpe no tiri yoko yoko but all have senya kodi. You understand? Only then your mate dey go prison. They go still follow, they still go thief. They go arrest the thief. They will go carry, they go, they will still come out, they'll benefit, they'll still go thief. Now maybe that one. DSS, then they arrest you, put. No up to how many hours they cage you for DSS office. They pour you slap for here. You come out. Because Edo will be shining. Oh God. I look here, I laugh. Let's listen to this or there, Eddie Murphy no Zoa, Gada Yoy, or to deputy governor. Where you take your way? Hey, yeah, they pay homage to you because they eat from your hand. Very me, you mean a boss on my own. I can never stoop so low to come say Eddie Murphy, they go, man. Is what? You know how many times you have asked me for my account number? Did the account number transfer? I said no, because I believe say you don't get money. We don't go in. Or to a deputy governor, or to a governor of Edo State. To me, I'm the richest man in the whole world. Nobody no favor me. Yes, so as far as me do abu were, do I go, do I know where I, oh, view it, you know, view my gate man. If I were you, maybe you the gate man because we were. Kuweke, isoke no wa mi logbe. Now listen. Ti soke we not another way because when your monitor, your monitor screen on the way here as well. Ndokpe video ni agunu ya zua agrikpa. Agrikpa gwa gwa unu. Inu ya ho ho ahe. And I saga o, but I just want to let you know. Pe, my brother, you dey fuck up. Ẹ ti do saga o. Ẹ wan ta nunu ẹ nọrọ. Ẹ do tamo. Ẹ ti do be well, but at your my way, or must a goat. Goat better pass Eddie Murphy. DSS no wey arrest. Mondo ya DSS ya arrest me. Ya say boy motor na. Oh, ya legal. One of the year. Yeah. My Edo people, if you don't know, ya chi wa ya fe all the presenters already. Eyo ni Google. E no concern emi jeki. O den wa ya fe riri mudia yi. Agbon ama wa, wa me la oda o, wa mi ogogo. So, o den meta, wa mudia yi. Well, yes. Owie gon, eti dua, iyeki, otedu, agwano, tele. Hold on. And call me right now. Owie gon here to do iyeki, otedu. That's nice one. We will continue from there. Obi understand me now. Tamenda na onyo. I o ewo ya bungbe o. Our badabidi. Share this video, guys. Share the video. Share the video. Share the video, bro. Share the video. Share the video. Share the video, bro. Wano, tele tele gadi. Yeah, let's go. Bin wayata. Wamata gidan. Wamata goria. Nedo ya ama. O wa mudia yi. Okay. Tuwogo ya redu. O wa gwalo. That's good. O kana ke duaro. Wa e dame o. Okay, sir. E no se ni mana gun ayo. Nda awa o, ame. Nwa ame. Nwa ame, nwa ame, ana gwala e. Awo e. Good, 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 good boy. Go on. E no se ni wa eso. Ni wata. Nona we ju bien, de banana we ju bien. E mi ya. Azin gbe na ge mi ni mi ya hin aje. Before ke di e. E la video wa la jan, we je ya te mi na we no keke. Wa en o wa na tie. E blackie. E blackie. No ga e yeki. E da ike kan we ano. No ijeki. Even you ijeki before, Adamu ogo Adamu Somule. Ona we leba la ijeki. Woge Obaseki. Egene mi kotu ni ya aro wa idame o ye do. No ma e mu me na ge e si me. Ni bi e do ya gwan. Egene mi kotu ni ya aro. Ana mu e. Eri ma ri court. Wa wa gbina gele ne egwa. Wa ni ye presenters. Wa ni ye do sesese. Obaseki mu e. Egwa ye court. Omo ba wa ye court. Election. Election na do dey fi way. Ona ze get to suspend e. Wa mi wo bi o ma na ge. Uyo sa Amori, Osimwawe, we court ni edere. Ana ge na ti Blackie, udai Blackie oga e, no ga ajo ene, Obaseki. Obaseki a, won mi an we ni a, won mi an bo, won mi an kebe, won mi an o. No, mi ame, no, di akin. Na person wey for dey useless. Bene doji e, bene doki aje, e Blackie. Ora aje, Okiane, Obaseki. Binas Iyeki. Egene gwe ya ti Blackie. Wege no Obaseki u, no ade, no bi kwe o ya mo bo. No kama ewe, egbe mi na na ma keke bedo. Ai mo ba ye court. Ai go ba si mi. Ai go ba takme. E Blackie na kuro gbain. O ma ze yo ba me. O ma ze yo ba me. Ona ya pe e kuselele Obaseki. O ka ni ata mu wana. Wa be ya no eru kwa bi ju wana aro de gwa. Wa be ya ne ni tana. Da fi wiri ero. E Blackie fi eke gbegwa. Ade iye do iye heki ya. Esowo. Ika bori oza. Iya we eja fi wiri e. They don't see now where the movie wa down yo. E do you know with the osa. You don't see now where odion wa wo kan wo. Uwa, ebe na kaya sa gbori awon sogun. Ati kati, mani koko, e ma koko si. You understand? Ebe suro no taunu. Ebe he. We ta. O kan we ta na we if you no big yeah. Egwa. It's we man. E Blackie fi eke gbegwa. That's a wrong statement that you will utter out of your mouth. As Oyedo, Oyesisi, omo ne ma unu. Nenu ya zo ai. Osi na go egwa all the time. Osi na, it's not because me ti si we ai because omo down. E ga so ai wa doze. Imana monitor when you caution we. You will do more than this that you are doing now. That one no gele me. Te Blackie fi eke gbe owera or fi eke gbe wiye or fi eke gbe ribio. It is better than say te Blackie fi eke gbe. Anyway, tawo ni. Omo no we go go, they are wise people. Go back and zuo. You understand? Go back and zuo. No ma go amu ene you wa. No ma go adole me tawo no. Uwe me nwe. Edi ogi oba. Ume nwe. Also na yasi yasi on tuege deko. Egbo ja, egbo gi oba. Egbe ne tena wo te na wo ke gbe. Ya ma gbe swe gbe. Even uta unu na, o ka uta na o. Wa to ta. Na belo ho, na belo ho ge. Wa belo e, wa you no dia e. Because otun e, are go na because in fact we Governor D7 ogi oba no. Wa do you no dia e. Go e right down your way. Ona ye God. Now suddenly now, we see God now. A God now we. Oh, give it back. Omo no bi e we bu, e ma hi omo. E mo no we bi e we bu, e ma hi omo. A 19 years old boy no we bi e, a senior son. Almighty explain. You yare why. We go. We sase. We go. Pistol, yeah, pistol. Yeah, yes. I don't give a fuck. You ma give a fuck. Sase. We ma give a fuck. Omo no bi e we bu ni. Omo no bi e we bu. Oya ma kwada. Awe guzi papa do ya ezi o. Emi dan ya no koi. Too much to repair ebe tini cow. Be ti obo panya ya. Eba ko aro. Emi amia. You understand now? Ege ya ti do ya dia. Eni we no ria ne. Unde kenu ye gbere, eke beleku nu gbere. Are oba no ye na, are obi beleku, are obi 419, are oba gbe reason no ye na. You will still continue that evil things you are doing secretly. Ose wa mi mata wa tita. Ke Blackie, eya ye gwalo. Iya address one by one. Before ke do se na na la diana. Okpebholo. Oye na mi we. If na we your bo. 'Cause Okpebholo marry the queen nu da we. Ovie Edo. A mie be Iyeki. Emene na do se go. Okay. Ine ba me ti agwa lo. Ovie Edo we ga ladian. Okay. Ohun ya wi Iyeki. But e ya yi ta we Blackie no. E Blackie no so da so ma wu. E Blackie o ki ari o. And the APC no. When e Blackie ya yin da. Ude ko na ba, no ya ba oba oge. Ogwe we no ba ga agwa lo. Ona awo do Ovie Edo ki ari o. We no ba na la jaro ta we Ovie ikwe kini ne no Iyeki before. Every Iyeki is on her own in each of the markets. Read this thing wey you dey see my background so. Total wa to is Eddie Murphy. Why you going out there? We tie, we tie Nigeria. Diane. Ọkàn na si ọjọ ture. Yẹn mu ni Blackie. O ti yẹn mu no wa wi. Ọmọ ni abe tie na. No do aro na. Ona do sike. Owo hen. Itunubu to boy owo hen. Ada we ho. Ovie ni. No kede o. Yan ka we ta se ri owe. Na me di power no ku. For this. Ma oni 24. Eri ya we a director na. We na Ude ke na zoa. Uwo Ovie, which is owo hen, Ovie Tinubu, o ka we ta before when na ri power ni ku. Wo dey so. So are you not trying now to bring politics into our traditional, our monarchy, our monarch institution? Why the Iyeki is the monarch act? Now, Ovie Tinubu now is now in politics in federal. You are bringing her into the Edo State to come and be cramming a woman, opposing a woman in Benin as the Iyaloja. Akaboti ni gbe wana. Mo understand wetin we come dey wa. Oh God. Na ri power na, na ri no ku na. Eri ma, no to wa gbon pe wa gbon. You say? Owo bi esan e ti do aka nya Edo. Okay. Ni a ge be ni a ge ye. Ama mi Ovie Edo pa no ladian, ma de ti amu mu ba Blackie. Do ko me ki mi aladian. Do ta we wa ri ni me. Mi aga Iyeki. E ya yi tell me Blackie. E Blackie. E Blackie. E Blackie. E Blackie. Eri e. Okwo ni, 'cause we ti mu e, we na no gwana. E so ni ti, e so ni ti na. Wa ti we yi. Eno Mosele, ma, no Mosele. Erumusele as well. Erumusele Charles. No Mosele. Wo liar. Do we liar him. Nugwe yen wo do time, eh. Gbe number mi, gbe number mi like that. Call. Yeah, you come to Gbe yen wo do time. Now you wanna tell liar. Bene. Why no soon we watch your video now? Okay. Why no soon we Cross River now? I wouldn't watch your video now. Eh? Okay, governor ni. No na mo Wike, no na mo eme. Ye na suspend, ye na da boy. Ana wa da boy na de oduku. Oyi ko ye president ye ne, ye Wike ki settle ne. E ba we gbe so na. Owo ke, owo ke. E president wo ye. Okpa ya hu. Ohun agi okpe orogun a. Bekene. Ovie president ye. Do wa ma lo no ru we nu wa enia. Do wa ma lo no ru we in wa en. Ọra ya tu my baba we. Go wa ni ewe won. Okpe wo mara kwe. Eso no kwa no. Eri o be ya se gbegwa. Wa me do mi eni agwe. Yam festival na. Egwa we tie no de. Oro de ba ya de yam festival. Do wa wo no ya pe ya ma wa. Nda. E ma ya fe ye do. E tu wa ma gbina se. E tu wa ma mudia se. Wa wa mudia se. Uye do no. But wa me we uye do ni. Awa la hina ye. Ayo ya rabi na iba wala wa gba. Oye sa. Oye governor na. Edo edo pa. Ken wa eti wa e governor here. Awi jeki. Ijeki Edo State no. E Benin e wa ore do na pa. Wa to bu wa we total. Wa we agi mi ya fe all the presenters. Igbina wa gbina wa gbina. But wa to wa yere we. O na na tie black na. No ga ye. Eddie Murphy gunu we ukongbe. Okay, dame we wa ti wa do dozo evenia. Ever since in the history, we ka ebe on there. We ami ye ki Edo State ya. Ye ki Edo State we mi on there. Wo ye re afi ye we na iya lo ja ya hai. Ori kpokpo, ori kpokpo, ori kpokpo, ori kpokpo, ori kpokpo, ori kpokpo. We ka ebe on there. Eddie Murphy na we kwe me mwa. At your age. O wa de no ma gba o ha di ai. Bros, no be like that o. Is it that we wa they na be we they don't hear Joshua, they na be we. We ri e wo ko I don't understand. Is it that we dey me nwe? Iye Edo State ya, we ka we on the history there, we do. So wa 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 de gagbon. Edo we no gba gba no ra ra. Wa de gagbon. Ebi na wa, ebi na wuni ru awuni ru. Ikpe mo kpana sa no kwe ko, eki akpolo kan wa, awa no egbo no manya. Iye Edo ya. We ka we won de, iye Edo, iye ki ya. The only thing ni me ho Edo State ni o iye Edo ya. That's the son area. Iye Edo ya is the first wife of the king. Only Iye Edo ya, the first wife of the king. Even though the king married 20 wives, the first wife is the Iye Edo ya, is the all mothers of Benin. Iyaloja, we Iyaloja de Edo State ya. We Iye ki ya Edo State ya. The Iye ki ya, o e mota no ka we ki oba. O e mota no ka we ki oba. So it's so unfortunately we wani ka sagbon. Edo gele we na ka sagbon ya won sokun. We don we ka sagbon kon van. We are hendo gwan. U wa de zuo zuo. Ebe nu ta ahia o. We don ke no ri bude the media. Ne wo make na down yo. Na make na ya wan. Eri young other presenters ayi ko ni ne gbo abe si gomo na gbo gbe ni do life presenter. Ni make na ya wan. But unfortunately, we are what going on ne. The more people na hear you. I will see how I can work on you. That really brain. Yeah, man, wa si Germany ya come here ya ko bu wa hospital. Na ya get that drill brain when he. I see your way yo. No ga ye ki na go disobey wa. Yes or no wa ma ya. Wa ta wa ma wa. Okay, wa ya je mu. All my gifters, thank you very much. Oh, that's my wife. Gifting me. E black disobey wa. At all. They go Obaseki. Be na we the black bi ko la dia ekweki. Ni aka ma na bi ari e. E kotu ni ara yo. E black ma ye ba one day. Uda omo Obaseki ona mu wo. Na we. Ko kan ya kan wa. E ba ye ka ni awe. Omo ma wu ne. Eri enene ni. So Day never break this morning when he do this video. I dey expect am since say he go do another video when the press release come out from palace. In the whole video we see on my you. You understand? I dey scroll the page since. Don't worry. You understand? A case no your pastor case no run his one do a change you no do a fin way then. Or do a fin way do a your back talk by the senior. No we ya tin ye. Christ, Ugbo. Ugbo ni àwọn dìgò ẹgbẹ́ ní ìzú ọ̀zọ́ ní àwọn dìgò ẹgbẹ́. You understand? That one you only go and say, yeah, why, here. Have you yet done him where they go because of money? Well, the other way around, I will not blame you guys, because you guys are fighting for your pockets. That's the truth. Okay, now, because you guys are slave to the governor and you are looking for one or two positions from the government so you can be loyal inside stupidity. It's clear, we are good. You know, because me dey abroad. To say I no dey abroad, for the talk this kind of thing, I talk so. How do you be a nyine? Am I know you DSS ye mu me? Are you be nyo akona? I will love you. Are you go Solomon son? You know the story. Let's see very Nigeria ya akpani ya deme yo ne me. They for don off my enemy light. Yes, now we know the story now. They for don kpai me now. You know, it was be dey bongo. They for don kill me tete. Benin people. They for ya agbimu anokpe. They ma buy my enemy ya behavior now. Well, not say what I do. Only a problem I do. That's not the problem. You don't get no problem. When you stand in Benin to speak the truth, you have problem. That's the truth. If you do other country, they do am, other state, they do am, you don't get problem. VDM, very dark man. If to say very dark man, they Benin, they for don kill am. I'm telling you the truth, bro. To say very dark man, they Benin, they for don off am. It's from Benin, it's from Edo State. But to say they Benin, they for don off am. I'm going to tell you. One time we now, when you do say yeah, we now, we are doing. You understand? But if you are from Edo State, you do other state, you dey talk truth, they go dey proud of you. Edo State they go dey proud of you. Nothing go do you. I swear to God. Nothing go do you. Nobody go fit near you. We know the story. I don't even matter. Edo, I go yano. Only a problem that country. Yeah, no, so now give many people sense. Osalobua na we your bo. Iye wo, ye ma wo, ora gbon o, ora yin o. Osalobua na we your bo we. Iwe we ya disobey Egwani. Ego Obaseki. We wa we gbera godo, we wa we arodo. Wa wo we Egwa, wa hin wa na sike Egwa. Wa no wa te black do ma disobey Egwa. Ego Obaseki. Igbo wa we oni. O wa ni bi edo ye ta we, black no. O ma black. O ma we ti we. Ge we ta we. O ma na o bi edo. Benin City, o ma we ti we governor. Ogata. Erutin no. So wa ni bi edo. Wa gwan ese. Ivie ni vie. Udeko na zo Eddie Murphy. We routine, no? It's rotating. The year will be rotating. You don't know ya zo. Well. Wa ya fe ni kwa yo. You guys are good. Osalobua bless you. But wa ya ne mi black ni. Edo me jira e black ni won ma gbe gwa yi. During Obaseki tenure. Unyi won ma ye ye. And e black gbere gbe wi je ki wa ri ana afi ari abi. Awa bo ni wa de. Eni o gbe o okwu o. No ma ge gwa so ma. No mu ye de dori a. Yo gogo, o ge do. Ologo, o ke mi gogo ni. Aya we ye black bo. Sisi ku o be ro poropa wi ayi mu di agbera e. Ọmọ ka wu ne afternoon ni ake gbedo e o. Ma ri tamu wa na we. Wa ni bi e do ya fe wa la on wa yo bo we ko. Ge na first. Share the video. Wa da mi o. Wa ge. Ogwe, e baba mudia. Uwegwe. If the culture come put for inside Edo, why we dey kill ourselves? Why we dey disturb ourselves? Why we dey tear ourselves apart? We all know where woman from. And I go go moyo. We say, Go go moyo. Make e carry waste governor of it put for fire. No. We know where the matter. Members of the Benin royal family, village heads, Ijonwoye, youth leaders, market women, palace chiefs, and traditional priests and priestesses converged on the palace to celebrate the Emoro festival. A special prayer offered on behalf of the palace of the Oba of Benin by the Osuma of Benin, Chief Enoese Ozigbo Ese, marked the commencement of the feast. The secretary to the Benin Traditional Council, Mr. Frank Irabo, welcomed guests and highlighted the cultural significance of the event. Speaking to newsmen, the Oba's younger ancestral relations from Iseluku, led by Chief Michael Ojakosa, expressed delight at being part of the historic celebration. He reaffirmed the ancestral connection between Benin and Iseluku, describing the latter as an extension of the Benin Kingdom. I'm happy to be here. We are all descendants of Benin, and we came to honor and celebrate the festival with our father. Some village heads, Ijonwoye, also thanked the Oba of Benin for sustaining the tradition, noting that the Emoro festival is an ancient Benin custom that symbolizes unity. Wa wa call him, that's why wa call. He had try nobody. The festival climaxed with music, dance, and the sharing of African delicacies as guests rejoiced in a spirit of oneness. Members of the Isihiam Women Group, who distinguished themselves in service to the palace, received cash gifts and other items from the Oba in appreciation of their efforts. From Benin, Ikmomusa Ugiagbe, ITV News. I say make I send this message to all Edo sons and daughters. Whether you dey for home here o, or you dey abroad o, in respect of this Iyeki matter, wey President Tinubu daughter come carry. Who be all this one dey call me? Come carry alien culture come put for inside Edo. Why we dey kill ourselves? Why we dey disturb ourselves? Why we dey tear ourselves apart? We all know where woman for born. We say make e carry waste put for fire. We know where the matter begin to dey get fault. For this singular act, make we no disturb ourselves too much. If you say the palace talk say make dem no carry on this activity, I no sure say President Tinubu daughter, Folashade, go fit go ahead. Not as the Iyeki of any particular market does what is expected of her in the shrine in that particular market for the Oba of the palace. But Or even though she don also do the thing, dem come bring Pastor Joseph, he come palace. The palace will also say, no parade yourself as the Iyeki. Our position is monarchical by nature. When you become a market leader, it's a lifetime position, except there is a gross misconduct. Josephine Elapo Jezeli is the head of the Edo Market Leaders. When nobody else came out to indicate interest in what to follow me. Wa dere mi ya no sunu wana. We awa ame. Nwa ame. Ana gwala. awoi. So, e no really dey very o. Erima Obame ga talk be. E no really tawe ugwe gwara. O keke na ya win. O ugwe. E no ba we magi we. Wa iladia. Ugwe modo pe uru. Ogi oba. Eke we na che modo pe uru ogi oba. E ba ni rugwe. Bi jugwe. No ye gwe gbe ta ke dene na pa. Era iju e emonu bie ya fe ogi oba ya hin. Nda oba pa e kan. On the right. So ever, no ya chioma, ogi oba. En wa ni re we bo wa e so va o. To ma mi e ipata gba yo we. Ba wa wa re we bo na lo to la wa, o lo kun la wa. Wa do a ha we. Omo wa ri di wa mi e wa gbon na, ogi oba. We a e we. Ogi oba we hin, o we na we ti che wa ogi oba, ogi era manu wa gbon na. But o wa nu wa wo ogi oba, iya we gwa, iya wo ba ha, o gba si o re, Edo State na. E je we, Obaseki, ne, e ba ba ma ko no gi la, e gwa. Ege na na ti e no je gwa, o na ku ro gban. Ege ni e ya we, o ya we campaign de, e baba na ka ma wi yero wa. Yere do. No ya we campaign de. Uselu ku we ke no na wo do. Oni ati ogi oba. We ti do mo ba re kotu ne. We wu we de do a we campaign. So e ni ga hin. So emi kemi ya fe we ma e. We ana do ata we. No pa. Era. Iju e. Egbe we. Emonu bie ogi oba ya hin. Do ye iwe ya hin ogi oba ne. Uma onugu je gwa o. Uma onugu mi e baba o. Uma onugu yo we we la do. Wo ri yen. Yo we we je gbo wa ti ogi oba. But Okpebholo. Mo de Okpebholo. Oma ewe mi, oma eri abegwa. Oma eri aboba. Oma eri abo won ropa. A procedure, if the president die, or if no president die, we ti fie we rie. We no gwana ti fie we rie. We a change 2027 ya. We a ta ya we a president win. We ru we je na we wa gbon we president win. A we, a be a dege we, o we win. E ba ba yi mi yorun ya so president o ima. Ere live video, ere live video. Itemi jeki. Okay. Are bai. Epa. Lagwe ka me e Victor. We no ke ku ne soni ototo. We no ke ku ne soni. E boy ni no re e gate. Friday, Friday. We ka me Friday no ke ku ne soni. So, waya, waya fe, waya egberegbe tie. Okpebholo, ogi oba, wa ewe era bi ju ede ba mo no bi ogi oba ya ni. Wewe gbe ati e kede na na pa. Wakata ni. Osalobua de ba ba ma janu wa. Oja wa. But when I gbe la diani awe Okpebholo. Ogi oba no. E pardon mo sa. Ezeke ya zeke we live video na kere. Okay. Ma because ni ata we ijeki governor ma ogi oba ni no. Ndeni ne mi na we ni ka mi ya we. Governor ma ogi oba. E be ati ya ogi oba because ya be e baba. E ni aje oba mi atokpe yi. Ise. So eni obi tamu wa de ne na wa ni re do ni gwan. Wa re do do we wu we re do we ade ni ani ma gba gbe mi gbe ring road. Na gba se gbe, na gba se gwa. Ma we gba ro la wa na no. De e governor we na. De ba we, we no, we na, na go wa ne. E baba ri la wa wi ma ya. O e de governor la wa. We yara side. We yara side. Uya re ku we go get wa. Ni a e we, e governor, e ogi oba. O mo de Okpebholo. O we won ba ma. Ere, be na wu ne gwa, ere a wu ne gwa. Ana do mi go we sa. Ogi je dagbọn ya fẹ ya muẹ. Ya tẹ emwi ne a fẹ na vbe ẹguae, ọ na mu ya yan unu. Ọ na wẹ ọba wọn, ọba wọn. De wa ni vbe Ẹdo ma rhie uyi nẹ, irẹn tobọ irẹn mọdẹ okpẹvbo, irẹn a rhie uyi nẹ, erha irẹn. Ọ ma vbe mwẹ ọmwa rhunmwuda ọkpa ne ọ ya disobey ẹguae. Emwi ne ẹguae ta, ọ ya ru emwi. Do wẹ vbe oghe nọ, wẹ tie erha nọ rhie ẹguae nọ ya nọ, wẹ tie iyuẹ nọ rhie ẹguae nọ ya nọ. Ẹ ne uwa wa ladian, do a ta wẹ, because wa eso. Wa eso, agbẹnẹ agbẹnẹ wa ye. Wa eso a rre isi esan, isan wa nẹ wa agbẹnẹ. Wa eso a rre kene na ru wa agbẹnẹ. Wa eso a rre kene wa na ọzọ khian, wa na mudia street, wa agbẹnẹ. Wa eso a rre iwinna, wa agbẹnẹ. Wa gu gbẹnẹ vberriọ. Uwa unu ma de ye ẹtin. Ọ ma gha de ye ẹtin nẹ, wa do a ta wẹ yes. Obọ ọmwa wan ni, vbene uwa ya sua emwa ye ẹtin, but emwa ya fẹ yan mwẹ ẹmwẹ uwa nẹ. Primary presenters ma mwẹ ẹmwẹ uwa nẹ. Wẹ lọghọ, wẹ vbe ladian, wẹ vbe do guan vbe live video. Do wẹ rẹn ghẹ lọghọ, wẹ vbe ladian do guan. Ma wa guan ma mwẹ kene ra bọ wa ye, kene ju ẹbọ wa ye. Ma wẹ emwi ne governor ghi ru ẹ nẹ, e deputy ghi ru ẹ o, emwi ne ẹguae ghi ru ẹ o. Iran ma wa emwi rhọkpọrọkpa. Erhulẹ de ẹyan lele. So wẹ ne ọ wa gbẹnẹ agbẹnẹ na, ne ọ tie ẹbọ ne erha tie ẹbọ ne iyuẹ na, e life wẹ, u ka miẹn erha miẹn iyuẹ fo nẹ. So u ru ọmwa sẹ ọmwa, ọmwa ne ọ tie ẹbọ ne erha ne ọ tie ẹbọ ne iyuẹ, ọ ka tie ẹbọ, ọmwa na tie ẹbọ nẹ. Ugbẹn wẹ rrọọ wẹ, u mu erha gbe otọ nẹ, u mu iyuẹ gbe otọ nẹ. So ọmwa ne u tie ẹbọ, ọmwa ne u zuọ erha khin, zuọ iyuẹ khin, ọ zuọ ẹgbẹ wẹ khin, efu iran khin, efu ne iran khian wa khin. Emọ ne u vbe biẹ efu iran khian wa vbe a khin. Arria na ya fi arria vbe rhunmwuda wẹ, dọ ọmwa na ka tie nuẹn, u na tie nẹ ọ gha ma nuẹn. But ọmwa na ka tie nuẹn, wẹ na do a tie, efu emọ ne u biẹ khin, efu ọvbokhan u rhie ye owa, efu wẹ ne okpia vbe khin, ọ zuọ, ọ wa ya khin. Ma wẹ ne ọ rhirhi a tie ẹbọ vbọ, but ne ọ ma tie ẹbọ vbe agbọn a ma wẹ. Wa khian ọkhanmwa, wa ye owẹ wẹ na vbe rhie otọ na kpẹ, wa vbe rhie Ẹdo vbe mẹ rre na. Ghẹ epa company, company, fear no, let you enter Benin. You do this one. Oghian ọba, ọmwa gie ru emwi ne imẹ ru vbe Ẹdo na. A gbe obọ ne obọ erha, a gbe obọ ne obọ iye. Ma ọna. So imẹ khian vbe na khian. Asọn ya fẹ imẹ kue khian sẹ. 2 o'clock vbe na sẹ imẹ ye rre. Ma vbe emwa so. Ma vbe agbaka ni yan vbo. Gbe ni ta na. So Okpebholo is our father. Okpebholo is our brother. Okpebholo is not an Ogionba. You that is saying Okpebholo is an Ogionba, you are the first Ogionba in history. You understand? Anybody that will say that words from his mouth again from today upward, Ogionba iwẹ ya fẹ yan, Ogionba ẹ iyuẹ hin, Ogionba erha hin. Even erha ne ọ ka wu ne iyuẹ ne ọ ka wu ne a ke, iran ke lighting. Ogionba ya, ọsẹ nọ ne iran na wulo kua. Ma, so uniform Ogionba ya ya wulo. Ma, so that is what I'm telling you all. Mẹ na ne wa guan na mu social media president Eddie Murphy worldwide international. Iwa rẹ do. Ya vbe video vbe Ring Road wan. Ni vbe gbe vbe tẹmwẹ ni tara. Ya vbe are governor house wa gbe vbe video. Ni gbe vbe tẹmwẹ ni tara. Ma, our governor is number one. He love Oba. He love the Oba Benin. Oba Benin take him, take our governor like a son. Like a son. So, ọ wa rhie ẹre na ọmọ, ovbi ẹre. A wẹ na wẹ na yu biẹ ọmwa, ovbi ẹre nọ. Ọmwa ne ọ ẹtin, ọmwa ne ọ ẹtin ru emwi ne ovbi Ẹdo ma ẹtin ru. Dẹghẹ, emwi ne ovbi Ẹdo ma ẹtin ru for 8 years, ẹ governor na ghi ru na. Wa wẹ te iran rhie igho mẹ nẹ, iran rhie igho mẹ nẹ. Iran vbe rhie igho mẹ, a i mẹ wa igho. Wẹ a vbe rhie igho gi mẹ na, mẹ vbe wa igho. Ma, me, I no dey forbid money, but a ma rhie igho mẹ, a ma mu post rhọkpa mẹ. But the truth, ẹ i gha tama uwa. Then concerning the road, concerning the road, ma gha ta ni, wẹ Edo no dey shine, Edo no dey shine. Wa rẹn wẹ ẹ governor gbe odẹ ni, Obaseki ọ gbe odẹ ni. Wẹ eke ne Obaseki vbe ru, a vbe dẹghẹ ẹre. Oma dey consultant to the road. No way the emina. But this governor now, oh, iwa wo there. Oh, wa wo there. Ukpo ya change. Iwa ni na dege we Edo will shine. Edo will shine. 'Cause Ukpo, I know Ukpo, any governor know Edo will shine. This is not shining anymore. It will shine. Odoledoji. We try to put them Edo. Edo is all squad. So our governor. All right. Uwa ato, ivie do nuzomo. Ka bok mo wa ya fe, no mi agbade on ta. Edo wiri aya si eme tan. Wa ya gwi we video na ni pe nu, wa ya we video na ke ki ya wa ni bo ho nda we inyo wi ege. E o pe na na unu. E stand. E bekini, e blackie ogiameni ga gun kamba. It's also in this same letter. So I will post this letter tomorrow, this evening before I go to bed, by the grace of God, or tomorrow, so that you guys can go and read. You understand? But let me see how I can explain a little bit about this letter from the front page. You understand? Let me play this guy video. Let me play this particular one. Le mal, Aigle Mâle Élixir Absolu, The New Intensity for Men by Jean-Paul Gaultier. So guys, share this video and listen and listen very careful to the palace release about this Iyoloja totally today. The issue has been solved today, finally. So guys, listen very, very careful. Who are to? Dove le famiglie fanno famiglia. I'm gonna play the video now. Finally, the Palace of the Oba of Benin has finally released a press statement regarding the crisis rocking the market leadership in Benin, that is the Iyeki. So this issue has been a trending matter for quite some days now. So the palace has officially, you know, released a press statement to that effect. Today, 7th of October 2025, this statement was released, and it reads, Oba of Benin Palace public announcement. This palace public announcement is issued on the authority of His Royal Majesty Omonoba Nedoku Akpolokpolo, Oba LY the second, CFR, Oba of Benin. While the palace maintains its position that Ijaloja concept is alien to the Benin culture, the palace also frown at the use of trade associations to run open markets and to play partisan politics. These twin factors are antithetical and inimical to the essence of our market tradition in Benin culture. For the avoidance of doubt, Benin Traditional Council wishes to reiterate that in Benin, there is nothing like Ijeki General, which this Ijaloja concept seems to imply. In Benin culture, Ijeki emerges among the market women. After being chosen by the market women, she is brought to the palace for confirmation. Once confirmed, they are told to go ahead and install her as the Ijeki of the market. This is similar to an Odionwere of a village being brought to the palace for confirmation before installation. The palace never chooses anybody as Iyeki. It is the market women that does that. Every Iyeki is independent of each other. Every Iyeki is culturally, spiritually, and religiously tied to the palace. There is a direct functional relationship between Iyeki and the palace, just as there is no honorary chieftaincy title in Benin culture, so also there is no honorary Iyeki title in Benin culture. Every Iyeki has a spiritual function she performs for the palace and for the well-being of the market. We strongly advise that the function of Iyeki should not be politicized. Any deviation from this age-long cultural practice or system may lead to a breach of peace. It behoves the Benin Traditional Council to advise the state government to please take cognizance of this and avoid breakdown of law and order. We should have advised the state government of this salient tradition if the Benin Traditional Council had been consulted with much earlier. The palace has observed that for some time now, our market have become a veritable tool in the hands of partisan politicians and unscrupulous individuals to express themselves for their personal benefits. This situation has persisted since even long before the present administration. Yeah. While the palace takes a dim view of such alien concept of Iyaloja being introduced into the market system of Edo culture, it is also pertinent to point out that the palace has serious reservation about the tendency of market women allowing themselves to be used as political pawns in the political field under the aegis of Market Association in Edo State. The palace has received numerous complaints that the practice of using associations in negative ways in the market has also contributed immensely to rise in price of foodstuff, thereby seriously impacting on the efforts of Mr. President to bring food prices down. At this juncture, the palace wishes to appeal to the market women and the politicians behind them to eschew dragging the sanity of the name of the Oba into partisan political affairs. We hear complaints such as Oba's word is final in this Iyaloja saga. But did the market women respect and observe this in their various administrations when they allow themselves to be used as political pawns? Even when their then leader, Blackie Ogiamien, was summoned to the palace and advised to eschew using these market women as political pawns, she was advised that no administration needs to fear anything. Nuovo Crispy Hot Dog. Attenzione, KFC sbriciola le regole. Tender crispy. Formaggio. Salsa spicy o cheesy. E crumble di Doritos. Crispy Hot Dog. L'hot dog che sbriciola le regole è solo da KFC. È arrivata la festa delle offerte Amazon Prime. Due giorni di grandi offerte. Anything if they were satisfying the people with good governance. She nevertheless continued to use these market women to do her personal bidding and that of the administration of the time, knowing how the administration treated the traditional institution in particular and the poor in general in very toxic manner. There is an adage in Benin that Uvure Iran Iran Lao, that is to say, if there is no hole in the tree, deadly insect cannot find entrance into it to cause any damages. The palace is of the opinion that this is the case with way and manner that most current Iyekis has been carrying on with one particular individual. We hope the market women headed by their Iyekis would have learned their lessons now and know their traditional connection with the palace and what is expected of them, and learn to watch the mood of the palace and go with it. Yes. We want to emphasize that this administration is doing wonderfully well for everyone and do not need Iyaloja concept to guarantee anything. The palace feels that if we were duly consulted about what the tradition says about Iyeki role in Benin tradition, all the ensuing controversies or tension would have been avoided. The palace, although not partisan, strongly supports state government administration. We do not know the aim of this Iyaloja concept being introduced to Edo State. We hope if it's a national thing, then Iyaloja of Lagos or Nigeria must extend the concept to all the other states in Nigeria before we can believe it's authentic and its motive. We also have a question. Can an Edo woman be made the Iyaloja of Lagos or of Keffi, Kaduna, Kano, Sokoto, and other parts of Nigeria? We commend, support, and appreciate the work of the governor and the president and appeal to them not to allow the shenanigans of market women politics distract them from the divine work they have been selected to do for the people in general and Edo State in particular. Please be rest assured that the palace will continue to support our state government policies and programs. We pray the palace will continue to enjoy reciprocal support from the state government. The governor of Edo State, Senator Monday Okpebholo, AKA Akpakomiza, has taken His Royal Majesty Omonobanedo Ukwu Akpolokpolo Obaewa II, CFRO, Oba of Benin, our royal father, as his father. In view of the above statement, all the Iyekis of every market is hereby summoned to the palace of the Oba of Benin for further clarification. Date on Thursday night, October 2025 at 12 p.m. And His Royal Majesty has reciprocated by taking the governor as his son. The Benin Traditional Council and the Edo people cherish this cordial relationship, and we pray to God Almighty and our ancestors that it continues to stay this way. Akpakomiza plus Ewuare Ogidigan is a divine blessing to Edo State. Long live Edo State. Long live the Federal Republic of Nigeria. Oba Atokpe, Ise. So I believe this has finally laid to rest all the controversies regarding, you know, the Iyeki saga and crisis. The Omonoba has spoken. So there is no more Iyeki general like the way it used to be in Blackie's time. No more Blackie, no more Josephine. So the Iyeki, the way it is now, are all independent of each other. So it should remain the way Omonoba has said. Ge Oba se, ami vedo. Oba Atokpe, Ise. All right. I believe everybody have heard it. So tomorrow when I will post my own, I'll post them out. Since the afternoon, I dey very busy since. That's why I never fit post them. You understand me now? So, for those of una wey dey say Blackie is back, make una hear. No more Blackie, no more Josephine, Pastor Joseph, Pastor Celestine. No more Iyaloja in Benin, Edo State. Make una hear. Don't be deceived. Una dey hear me so, don't be deceived. No more Blackie Ogiamien for Edo State. No more Iyalokia, Iyalekia, abi Iyaluhe from Lagos. You understand? Iyalesan. No more Iyalesan. No more Iyaluhe. No more Blackie. No more cellophane in Edo State. All the old market women in Edo State still remain the Iyeki in Edo State. Una understand me now? Oh God. So make you know that one. On the 9th, on Thursday, all the Iyeki, you have meeting in the palace. Una get meeting for palace. If una no know that, una no share that. If you get sister, your sister Iyeki, let her know say see the news wey come out. Make dem for know. Obi understand the men now. Ete yawa, isegwaria, iya, ọba tọpẹ, ise. Eddie Monkey, how market? How market now? As our Oba don talk and say Okpebholo, he don take Okpebholo as his son. So I cannot call him Ogi Obara. You understand? Because the issue have been settled. So Ogi Oba. What we are here? Pastor Casey, fake pastor. How market? How market now? How market? Eddie Monkey, how market? Maybe you hear by now. Wa lori yari. Stomach infrastructure. Oge ko wa gbinaji. Wa yu wa bi ekwe mi. Wa dege no keke no even enemy ye. Wa ya temata. Wa de by government. Wa de by government lele tradition hall. Wa kpo lele government lele tradition hall. Tradition the government do wa. I build na. But here now, if you hear by now, Oba talk be. Obi kene kene ma doyo. No you tete no ge so wa. Ododo a mwete. Ekpe no wa. Ota ni boy. No more, we don't know what is Iyeki General in Benin. We don't know what is Iyaloja, Iyalekia. Wana le mi gua. Wa ko ko do wa pe do wa mo won kikore. Odo adoze utedo. Won do ana to gbuwa. Nonsense set of people. See my life today. Yoruba say aye no dey. Because of Ilolobo. Wa won the government. Wa ri gari oba. Wa ti te won ta wudu. Yeah, set of people. Wa ni fi egbe yu wa ma no gwan iri matter. I build na. Wa te o so o pe o se. Gie mo ba se no. Gie mo ba se. Eddie Murphy, emi ya ye na. Do bi e. Come. Do ma die. Se ma ke in se ma gene. Egwe un dagri pase. Di pa tu nu. Wa lo yari. Wa ni se. Ba u se ye. Life na ni mari na, agbona ni mari na, make na mo gbona ri. All because of 2027. Or what are you guys were doing all this thing for? Because of Tinubu. Tinubu. Where are we now? Want to gather the market women together and vote. That was the end. We know the story. We know the story. We know the story. Story, story, story. Story, story, story. I got a story. Story. We get a story. I do things. Ah, wahala dey o. Wahala dey o. Don't put one do. If you do, what all? Why get what get butter? Ah, mi go go, I go go. You understand? Oba tane. Owa ye kme me ni me. Emi no ka ye tani no ye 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 mo soto. No ka ye wa ya no ye tani no ye mo soto. Abi ye ki no ka wa ro no yo ye ki no yo yo ye ki. Wa ya ma de ni ye ro mo ro pa yo ye ki gen. Wa ye ki general. President no. Hello. Una sunu te do, ma sunu de te do, white people do fie wiri ye. Afu wa gbe. Ba talk be. Adega gbo. Da adega gbo ni. I can't be. Bunu wa ni se wa we he o. Wa o nyaka nyaka. Wa talk my brother. Wa unu wa ni gbe ga nyo ye masana. Ma ti ye kina. Gbe wa nyo. We don't happy. You understand? My phone don full. My phone don full. You get my point now? Wa to. No zo azo TikTok. No zo Facebook azo Facebook. And make them want to hear where the time. Ka bo pon wa. Wa ya ni mu dia gedegede. Ya si ni we matana. Ya make sure we mata wa ro wa ta. La o da wa mi. Yes, iran pa mu egbo. Aron pa e wo. Emi ga ama, I type no ye. Emi mana do you wanna record ya, I will type no ye. One by one na yo. You understand? Emi na wa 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 o. Oba gwane. You know tell you. Ogwan na we gi. Abi ye ki ya fe no you ke do ya fe wo ya di egbe on the night. 12 o'clock. Wa do. You get my point now? You know, wa to. Very important. Very, very. All right, my people, greetings to every one of you guys who are talking national peace today. That's like a happy one. Yes. Udazi no boy go me wa si no one si ma ye o. Lo vedi? Odion Benson. Il calcare rovina la brillantezza del tuo bagno. Greet you with better style. Ma c'è una soluzione. Wa must talk. Viakal, il numero uno contro il calcare. Rimuove, protegge. Iwe ni ye MC Too Cute not here right now. Che dura a lungo. Mighty you. We are time wa. Cause I know my saga. Awareness, you know, you know, saga. I got TV, you know, Frank, you know, you know. Potenziato. You understand? We go back, we relax. We go back, we be. Go and sleep, my guy. This one is dedicated to the palace. Zero yana ni abu. Baba.